Asadong salpui ditagi pagi Jesus matano Galilea Tiberias alay tokok mahalak mangi koton ibana alay ida nasida tadda akan nabinahin nasida akan nabinahin na tunahasidan nungi nakok ma Jesus tu dolok la hudul tu si rap dohot akasisiana alay jonok nama pesta alay jonok nama Paskah ay geraya ni Jahudi dungi manantak ma Jesus di ida ma tokop halak mandapot tolok harap ko mandapoton di bana jadi didok ma madok si Filipus sia dia matu horota goti asamanga nakaon ay atikpe song ala didok pe songoni nalau mangujuni ibana do ay diboto hian do si bahenonna jadi dialusi si Filipus ma ibana tain sa egoti aga 200 hubang asa di jalo gadup na sida sa saotik dungi didok sa halak siat akasisian na ima si Andreas ang ginisi Simon Petrus na matok ibana adong do di sonsa dadak danak na upeong liba goti do dua deke alay sa dia may tunasay tokop asa dibuat Jesus ma akagoti i didok ma mauliate di paglehon ma itu akan nahutuli sian deke ipe songoni sa guru lomo ni gohana sida alay dong bosok na sida ina mamato akasisian na papungu hamuma aka eba i asa unang makopo gabi di papungu na sida cari kok masa 12 apang eba sian na 5 goti nasusuda akan namangani asadong di ida halaki tadanau binahin ni Jesusi nina nasida ma od matutupan ugi kangi na naing go tupok tipion mamoto ma Jesus na naing go mamoto ma Jesus naing go nasina mano ibana lo pabakiton kabe raja jadi mapugus masada sasada satu duduk alay hidung buat ari tuat ma kasisianai tutup hitao di bongoti nasida ma pagawi ditagi pagi matawi topak Kapernaum nunga pola makolong laso golo be Jesus mandapoto nasida alai kau do tawi di bain pangulus ni haba-haba na gogo asadong magluga nasida aga dua manang tolu paal dauna tidak nasida ma Jesus na magdalan di atas tawi maconohi pagawi kabe mabiak ma nasida alai didok ma matok nasida au doon unang hamu mabiak jadi naing ma papongoton nasida ibana tu bagasan pagawi dungi pitok saat ma pagawi tuluwat si todongon nasida torang iya rinai diboto na torop na tinggal ipag ni tawe naso adong di si pagau na asing dukon ni nasasadai jala naso dohot Jesus pongot tu pagawi ulan akasisian na do nabohat alay na godo aka pagau sian Tiberias jonok tu inganan pagmanganan roti na tinangyakon ni Tuhani asadong di ida na togopi naso di si Jesus nang akasisian na pe dibongoti mamuse aka pagau jadi gotu huta Kapernaum mangalui Jesus jadi dong Jepang nasida ibana dibagi bani tawi nina nasida mamatok ibana gugu sadihagi doho gotu son dungi nina Jesus ma mangalusi nasida na tutu si tutu dan na huroko tu hamu duduli hamu peau dada ala naung dapat ko hamuna tadai tung ala ni nabosugi do hamu na mangan roti unang ma si panganon na ulo salpu ula hamu alay si panganon na miyan o di hanguluan na saliling-liling na naing lehono ni anak ni Jolmai tu hamu ay ibara do dia tidak kun amai debata dungi ni nana sida mamatok ibana dia mabaino nami asahu ula hami akau laon lomo ni kohani debata dungini na Jesus ma mangalusi nasida hapo se hamuma nasinu ni debata ima ulaon lomo ni kohana dungini na nasida ma
asa dia matada bahinonmu si idaun nami asa tumposia hami diho diulahu. Ima ia opunami mangan mana do di pahosihan songon tak surat di leon do roti sian banua gijang panganon nasida dong ini na Jesus mamadok nasida natutudo hatak kontuhamu apalah si Musa mangalion tuhamu roti nasian banua gijang da mangido mangalion di hamu roti natutu nasian banua gijang ala aina tua sian banua gijang do si leon hanguluan tupok tibion ido roti nasian debata gabe di nasida ma saitong malion tuhami roti ale Tuhan saitong malion tuhami ale Tuhan roti si songoni dong ini na Jesus mamadok nasida au do roti hanguluani sadok na somale be manangise nonggo tu au jal na sotupa be mauas manangise na poksia diau alai dung ngahupa buah tuhamu di damata muda do au nian alai dang poksia hamu saluhutna na nilihoni ama itu au ido nago tu au jal na sotupa babalioku nago tu au aidada tua tau sian banua gijang mambain rohaku na pinangido ni rohani na maksugo au ido alai odo dipangido rohani na maksugo au unang mamago ubain agia sada sian saluhutna na nilehonna tu au asau pangulu itahe di agi pakpudi ai odo dipangido rohani damang naing madapotan hanguluan saleleng-lelengna kanup na maklida anaki jala poksia di ibana jala paheku do ibana di agi pakpudi gabe mungut maka jahudi do pakibana siala pandok nai au do roti na tuat sian banua gijang tadi dok nasida ma da ibana do Jesus anak ni si Josepi da amana do inana behama do hononna atong na tuat sian banua gijang do au jadi diaru si Jesus mana sida unak kamu mungut danga dong natak bain go tu au yaso natino kuni amai na maksu au jala au paheyo ni bana di agi papudi natak surat do di akapanuriang na pinodani debata mana sida saruhutna ganup na manangion amai jala na magugu tu ibana ido nago tu au dang dung ado nian na magnida amai hola nibana nago sian debata ido na magnida amai na to sutudo na hudokon tuhamu na poksia ido na unggabe na puna hanguluan na saleleng-leleng na au do roti hanguluani na mangan mana ido akopumuna di pakhosian jadi mati do odo roti na tuat sian banua gijang asa unang mate na mangatosa au do roti na mangulu na tuat sian banua gijangi manangise na mangaton roti on ido mangulu saleleng-leleng na ia roti silehonoki bain hangaluan ni poktibion iman dakiku tunggi maksual akka jahudi sama nasida ni nama behama bainoni halakon mangaleon dagingna ipanganota jadi doktis matu nasida nas tutusi tutudo hatakon na tuhamu tung naso dapot hamu hanguluani woloso di pangan hamu daging ni anak ni jomai jala so di inum hamu mudagna dapotan hanguluan saleleng-leleng na dogadup na mangaton dagiku jala mangidum mudahu jala paheyoku do ibana di agi pakbudi asi panganon na tutudo dagiku jala si inuman na tutudo mudahu manangise na mangaton dagiku jala mangidum mudahu ido na mian di bagasan au jala au di bagasan ibana songo paksuru ni ama si pangolu diau kay mangulu au makite-hite hamai songo ni mangulu makite-hite au na mangaton au odo roti na tua sian banua gijang ai datung songo na diaka opui ai mangan do nasida tong do mate mangulu saleleng do na mangan tot rotion ima hata ni Jesus lo mangajar di bagasan paguruan ima hata ni Jesus lo mangajar di bagasan paguruan na di huta Kapernaum asa torok masiat akka sisiana na ubegesa mandok
hatana kasak doi isi pabege-bege alai di boto Jesus ma na di bagasan alai boto Jesus ma di bagasan rohana dang mamungut akasisian na siala hatai jadi dokma tu nasida tung alani ido hamu tagasip beana ma anggo idon muna nak ni jolmai ma naik tu inganan na hian to di ido na panguluhon dang baguna anggo dagingi akahata nang tahun tuamu to di doi do hanguluan alai anong do de basian hamuna na so poksia ai do boto Jesus do sian bulana na sida na so olo poksia go dinanaing majeheho ni bana jadi ni nama di baini mau bahen na hudok tu hamu na so tagmain manang ise manopotau ya soda mangi mangaleo satu ibada lan ma kasisian nai madudahlo ni bana olat ni i dang be didongani nasida ibana dongi di dok Jesus ma adok nasa 12 datung dokot rabu naing lau gabe di alusisi Simon ma ibana tong tuisi mahami lau ali Tuhan di hodo hata hangoluan si haleleng na jala nunga hua pausai jala utada hami hodo na badiani debata dongi di alusi Jesus manasida nen nama na dasa 12 do hamu na untak peliti hape sada sian hamu gabe si bolis si Judas anak ni si Simon hala Iskarioti do nama do na di dok na disi ai ido manjeheon ibana muse sada sian na 10 ido ibana